Nisenggipa sakantinan antam nam, ia antamon na·simangna aditaming koborrangko ra·baaha. Koborrangko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e video-ko like ka·e donbo, maikode gitalgital koborrangko knasona gita man·gen. Da·al antamni koborrangni gimin nigenchim ong·ode ian North Garo Hills-o sogimin manggisiko man·a inemna koborrangko ma·soa. Koborrangko ma·soani gitade North Garo Hills Bajengdoba Police Station-o man·gipa Tolgre songba gittimoniko bol rimil chiringoniko mande saksa ma·sina man·gijagipani manggisiko man·a inemna koborrangko ma·soa. Uni bidingon da·alo koborrangko ma·soani gitade ua mandeara adita longpen gisim chola gisim gana. Aro ia mandekora ma·aba ma·sija. Uni bidingon da·alo koborrangko ma·soani gitade, je songba gittimrangon manderang gimaa dongachim na·simang kobor ra·chonggiparango contact ka·eba sing·ana gita man·gen. Uni bidingon police dolrangni kobolona uiatani gitade ia mandekora ma·sina man·gijagipa manderang so·ote galakon inna kobor ra·chonggiparangna parakataniko daka. Minggipin kobolni gimin niangskana. Minggipin kobol ian aditan songba nokrang an·chingni ramarang tariako pilakan uia ma·sia. Uni bidingon ua ramarangara baitana baiana jasaba jagnirangnasan baia. Uni gisepode ian apsan baibai ong·pilaia. Maina aditan piece-rang on·genchim ong·oba ua piece-rang bang·e baija. Direct-an gilgawaia, jasaba jagnirangsan baia. Uni bidingon saleng da·alo koborrangko uiataha. Uni bidingon ia koborrangni gimin nigenchim ong·ode, aditan contractor-ko sorkarini manderang, sorkarirang aditan ja·ku de·na gita nanga aro uamangko action ra·na gita nanga inemna kobor ra·chonggiparangna parakataniko daka. Beben ramarangni gimin nigenchim ong·ode, jasaba jagnirangsan baigen uno tangkarangko aditan crore-ni crore invest ka·emna ramarangko taria. Indake tangkarangko bon·e bon·e tariani gitade ramarang aditan baina gita nangachim. Ia gimikan contract dolrangni katta ong·a, maina uamang aditan tangkarangko cha·na gita, tangkarangko save ong·na gita rika. Uni gisepon da·alo rama jal·angrang an·chingni Garo Hills-o aditan namgijarangko nikna gita man·a. Uni gisepon dikdiksa dikdikgnini gisepon ramarang jal·angrang namjajokode ian an·chingni sorkariko man·angbagen, an·chingni CM-ko ba an·chingni dingtang dingtang leader-rangko man·angbagen, ramako tarie on·srangja, rama tariaba namja inerangmo. Uni gisepon ia rama taria namgijanide CM-niba ong·ja aro dingtang dingtang sorkariniba ong·jade contractor-rangni a·selsa ramarang baija. Minggipin kobolni gimin niangskana. Minggipin kobolni gimin nigenchim ong·ode Me·gong Festival-na tarigipa Me·gong Bibal gate-ni miksonganiko nokpanteni manderang talate ba agane on·angska. Koborrangni gimin name dake nigenchim ong·ode, ia dal·begipa manianiko jinma ku·cholsan ong·e, kusi ong·e an·senge matchotatna aro gital bilsiko nisengsona ua manderangko didianiko on·angaha inemna koborrangko ma·soa. Mija re·anggipa salo nokpanteni manderang uamangni git gitalko release ka·aha YouTube-o. Uni gisepo na·simang search ka·emna nina gita man·aigen ia Nokpante channel-niko. Na·simang ia gitko knana gita man·gen. Ia gitni title-ni gimin nigenchim ong·ode ian Me·gong Bibalni gimin ring·gipa ong·achim. Uni gisepon an·ching A·chik a·songo aditan band-rangko an·ching ra·dona gita nanga. Adita mingsinggipa singer-rangko an·ching galchipna gita nangja, ra·dona gita nanga, pilakan support ka·na hai. An·chingni Garo Hills-ko an·ching mikkangchi niksengana. Minggipin kobolni gimin niangskana. Minggipin kobol ian an·chingni Israel aro Hamas bobil dolmin da·alo dakgrikanio France a·songni gita Hamas bobil dolna support ka·aniko nikna gita man·a. France a·songni gita Hamas bobil dolna support ka·emna uamang aditan re·jomaha aro re·jomaemna uamang Hamas bobil dolna support ka·aniko nikna gita man·a. Uni gisepon police-rang namnikjaemna Hamas bobil dolna support ka·ani bidingo isong namnikjaemna ua re·jomagipa manderangko aditan dokruru su·ruru rakaha inemna koborrangko ma·soa. Na·simang ia video-ni clips-ko nina gita sikgenchim ong·ode angni WhatsApp channel-ko description box-o man·gen, na·simang follow ka·emna nina gita man·gen. Da·al antamni koborrangde ianon matchotaha, na·simang sakantikon mitelbea na·simangni chakchike koborrangko knasoanina. Pringni bako an·ching aditaming koborrangni gimin knae ra·angskana gita man·gen. Sakantinan antam nam.